Peue ubat jahé nyoe? Hanjeuet preh jih. Hanjeuet jak mé alasan, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti." Nyan hanjeuet nyan, salah pakai. Hai tanyoe keunan meunoe, watée taneuk peusalah gob, tamé ju hadih sabab na hadih. "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti," cit salah droe hana ijak. Pane na lôn jak bak jih, kon jih jak bak lôn. Konsep amar ma'ruf nahi mungkar kon meunan jih. Kon tapreh ureuëng peubuet mungkar jak lakée naseuhat bak geutanyoe. Lheueh peubuet dosa, jak naseuhat, neutham jak lôn, neutham. Nyan hana, nyan. Tanyoe payah jak bak jih. Illam ya'ti yu'ta. Nyan ka baru beutôi. Kalau mereka tidak datang, ya didatangi. Nyoe menjadi tugas. Meunyoe tatem peubuet nyan berpahala asai ikhlas. Jadi kesuksesan jih ini setelah ini. Apa yang dilakukan setelah pelantikan nyoe? Cuman cara jih nyang teupeugah beuh akai-akai nyang kana nyang ka idong. Ha, tanyoe nyoe meunoe muphom, nyoe tapeugah aju nyoe, leubeh keudroe-droe teuh kan. Peugah jeulaih, tanyoe nyoe udeb bansa-bansa keutinggalan, nyoe beumuphom. Pakon na mental tanyoe han maju. Sehingga cikalon nanggroe-nanggroe nyang maju, peue-peue nyang ipeugét maju jih. Nyoe kan? Tu nanggroe Korea jih maju rot peue laén. Ipeugét klub bola maju cit. Karena mental jih gét, disiplin jih gét, cara jih gét. Tanyoe dumpeue han maju. Pakon? Ka meu-eu hana gét. Maka, ci geutanyoe, walaupun lagée nyan, bék jeuet keu alasan. Geutanyoe watée gampông nyan hana tu'oh mita raseuki, nyang paih kujak Malaysia, trok Malaysia, gohlom suboh ka geubeudôh, rab suboh barô woe. Singoh jak lom, gohlom suboh beudôh lom, jak suboh, rab suboh barô woe lom. Watée rab suboh nyan ka beurangkat lom, dudoe barô piké, meunyoe lagée nyoe takeurija idéh Aceh, kaya teuh si. Pike nyoe mak nyoe lagée nyoe keurija, meungaku woe gampông mantong, adak idéh pih kaya teuh. Watée trok u gampông, nyan 2 buleuen meu Malaysia geusiat. Bri Malaysia siat. Nang 4 buleuen lom ka meu Aceh lom. Laloe lom. Pakon? Teupeungaruh tanyoe keunong virus lingkungan. Maka nyoe nyang menjadi masalah. Maka cobalah, organisasi Huda nyoe talakukan lagée rumusan agama nyoe. Oh. Selalu berbuat ma'ruf dan bermanfaat keu umat. Meunyoe han tatem lakukan ata nyan, nyan payah uzlah, payah duek sidroe, meuhan meudosa teuh. Karena ma'ruf nyang wajib, nyang wajib geutanyoe tategakkan, walaupun secara fardu kifayah, ya. Manyang bék lagée tapeugah biasa. Nyoe keu ka lheueh lantik, nyan dudoe saban ju lagée gohlom. Karena Huda provinsi, Huda pusat, han udeb meunyoe hana udeb kabupaten. Kabupaten juga hana berfungsi meunyoe hana udeb kecamatan. Nyang berfungsi nyang ubé buet si kecamatan, nyang langsung berhadapan ngon masalah. Tanyoe je, inti jih peue? Berbuatlah yang beruntung bagi umat. Maka peugét TKD lagée peugah lé Abinas. Phon tamulai nyang paleng parah ilée sadar tentang kejahilan. Nyang keudua na faktor aspek kehidupan, kemaslahatan kaum muslimin. Karena tanyoe tateupeue agama hadir nyang neumé lewat Rasulullah untuk peutertib kehidupan dunia supaya mangat seulamat sampai u akhirat. Tertib ibadah, juga tertib kebutuhan hidup, kemaslahatan kaum muslimin. Maka payah peurunoe trok bak keunan geuyue lam agama. Cara mita raseuki beu tu'oh. Bék sampai dudoe ka hana tu'oh mita raseuki, meudeuh teuk cara mita raseuki ngon chip. Tapeugah teuk salah. Nyang na deuh sirat nan, laén hana cara. Pakon? Karena memang hana soe peurunoe. Hana soe peurunoe ata nyan. Boh nyoe ci bayangkan, meunyoe ureuëng mita péng geumita kaya rot judi, ék maju bansa nyan? Keuneuk leubuek habéh subang-subang peurumoh geuh. Bak geupike keu keunong keunan. Geumita keunong nyoe karab lé keunong. Ge ureuëng mita kaya rot buntot. Karab keunong sabe-sabe, tapi hana keunong-keunong. Geubloe lhée dua, beudôh dua lhée, karab. Ya, lé geuh. Geubloe lhée dai, beudôh nam lhée, ôm ambek uk teuk sagai. Dudoe geuwoe lom bak peurumoh, hireuen na peureulée keu kaya teuh, na peubloe subang keudroe. Nyoe deb noe pangkai, deb déh laba. Man pakon kabeh hana karab keunong geuh. Ma adak karab ka hana cit. Lagée ureuëng karab itamong bola, adak karab itamong hana cit itamong, saban deungon jiôh. Jadi, kiban nyoe, peue nyang akan teujadi? Ureuëng keumungkaran juga ngon narkoba. Kita bayangkan bansa tanyoe apabila keunong narkoba. Inoe direncanakan orang. Han maju, jangankan untuk peumaju nanggroe, meurumoh tangga han maju meunyoe ka keunong narkoba. Ya kan? Meusti lam rumoh tangga na sidroe lam kawan. Meusti lakoe keunong narkoba, nyan lakoe tukang peubloe kompor di rumoh. Meudeh kan gobnyan bloe kompor ngon bloe breueh. Dudoe peurumoh teuh keuneuk magu kan ada kompor, ka geupeubloe lakoe. Kan lakoe até hana kompor geupeubloe, geubloe gobnyan. Gobnyan tukang peubloe kompor. Hana péng. Dudoe teuh magu ka tan breueh, hai peubloe lé suami geuh. Pakon keunong narkoba. Maju nak peurumoh tangga nyan. Atau na aneuk keunong narkoba, nyan maju lé nak rumoh tangga nyan. Han teumé seumike keumajuan. Gadoh seumike, ka gadoh tanyoe. Dah watée geuneuk, watée geuneuk. Manoe ka hana ié, watée ga eu tanyoe ka ipeubloe. Boh pajan tapike keu maju, tiep uroe gadoh tanyoe, tiep uroe gadoh kompor, tiep uroe ka gadoh gah ipeubloe. Maju rumoh tangga nyan. Meunan cit tanyoe peumimpin, tukang-tukang nyan nyang tapimpin, han maju teuh. Geujak lôn peugah hayeue that memang Presiden Amerika. Maju hebat, jeuet ipimpin awak Amerika deh. Jak pimpin keunoe, insya Allah gagal. Tapi carông droe teuh teungku ngon ureuëng carông, nyoe ngon ureuëng ngeut gadoh carông teuh. Hana buet tapeucarông-carông droe teuh. Maka peucarông ureuëng ilée dah beutôi. Peugét ureuëng. Maka tugas geupeutreun Nabi adalah nyan. Maka tugas ureuëng punya iéleumé nyoe lakukan ureuëng. Dan persoalan nyoe serius. Persoalan yang serius han mungkin tatangani, taselesaikan dengan sikap yang hana serius. Antara stadium penyakit ngon dosis ubat han sesuai. Makanya harus serius. Karena persoalan kejahilan serius. Karena gagal dari phon-nya jua. Maka hukum fakir ilmu. Maka sampaikan, sampaikan, sadarkan mereka bahwa ilmu itu terpenting. Saat Allah neupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Untuk langkah pertama, pastikan selesai ilmu fardu ain dulu lam rumoh tangga. Lheueh nyan baru beramal. Han mungkin beramal tanpa ilmu dasar. Ha, makanya menjadi tugas. Ha, tugas tanyoe. Dan meunyoe tapeubuet ikhlas karena Allah, ngon nyan lah terampuni dosa-dosa geutanyoe dan menjadi modal untuk amal tanyoe u akhirat. Dan tanyoe harus ajak orang lain. Ha, jadi bèk neupiké nyoe sabe-sabe uda teutok. Ha, seh. Payah pakat, pakat teungku keuchik, teungku imum, syedara, dan pakat fungsikan mandum. Ini tugas bersama. Ha, hadir untuk bermanfaat kepada yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ha, manusia terbaik yang paling le manfaat keu ureuëng laén. Organisasi terbaik apabila manfaat keu umat. Brat manfaat keu umat, baru baik. Nyoe manfaat droe keudroe tok, piké droe keudroe tok. Ka geupeu organisasi tadi. Ha, cuman ka hana salah dalam peugah nyoe. Ha, cuman cara ikhlas mantong tapeubuet ayo. Jadi, yang ingin taneuk kalon, setelah ini kita tampil dengan cara baru, wajah baru, lebih maju, lebih bermanfaat, lebih berfungsi untuk umat. Apabila ka berfungsi untuk umat, meunyoe ikhlas, menjadi fungsi jeuet keu amal kebaikan bagi diri sendiri.